avocats, les hommes du nord, de chaque fjord, chaque village, à chaque port. Les Turaniens furent invités à festoyer, ignorant du piège qu'on allait refermer. Les grandes halles furent remplies de chants, d'hydromel, de viande, d'accords luisants. Mais un indique discret parmi les leurs va souffler au roi les murmures du malheur. Un complot, un coup d'état en silence, une lame cachée sous la danse. Alors le plan fut tissé dans l'ombre, avec calme, froid comme les tombes. Tessa referma les portes d'acier, les gardes levèrent leurs arcs affûtés. Un souffle s'éteignit dans l'assemblée, le silence tomba, glacé, figé. Le roi se leva, sans élever la voix. Vous êtes venus festoyer sous ma loi. Mais certains ont juré en cachette de trahir nos terres, souiller nos fêtes. On les encercla sans verser un sang. Pas un cri, pas un gémissement. Nous avions l'avance et la précision, comme des chasseurs dans la saison. L'indique fut mis à part, habillé d'un mort, pour ne pas finir sous le même sort. Son rôle crucial fut bien camouflé, un frère déguisé, mais du bon côté. Le second fut tiré des rangs, mené devant, peiné le regard tremblant. On lui laissa une chance de vérité, mais il préféra fuir, mentir, détourner. Le roi ne montra ni rage ni pitié, il leva sa lame et l'ouvrit sans parler. Du crâne au ventre, le traître tomba, un exemple pour ceux qui doutaient déjà. Le troisième plus jeune fut relâché, pour porter des mots, faire trembler. Il partit en courant, le souffle court, mais c'est là le destin des siens pour toujours. Un par un il revint, croyant au mensonge, espérant renverser nos montagnes de bronze. Mais la ruse fut plus forte que l'acier, et tous tombèrent désarmés, piégés. Le dernier s'avança devant la maison, Ox, comme un loup blessé cachant ses crocs. Péné l'arrêta d'un simple mot: dépose ton arme et rends-toi sans chaos. Mais il courut, tenta la fuite maudite. Darveux et Fenrir tirèrent sans hésite. Une flèche siffle, la transperça la nuit. Sa jambe fléchit, il tomba sans bruit. Kalissa, la guérisseuse de Ténith, descendit des marches dans la pénombre humide. Elle borda sa plaie, le regarda sans haine. Offrant à cet homme sa dernière scène, il demanda un combat, un dernier honneur. Mourir comme un homme face à la peur. Méné accepta, le fixa sans trembler. Les deux guerriers se mirent à tourner. La lutte fut brève mais chargée d'esprit. L'acier chanta, puis ce fut fini. Le roi du Nord planta sa lame en plein cœur, et le traître tomba vidé de sa lueur. Pas de grande guerre, pas d'armée tombée, mais une victoire froide bien orchestrée. Le Nord n'a perdu aucun de ses fils, et les corbeaux chantent sur les cendres du fils. Pas de grande guerre, pas d'armée tombée, mais une victoire froide bien orchestrée. Le Nord n'a perdu aucun de ses fils, et les corbeaux chantent sur les cendres du fils.